Hwnkhe chwng tini DGP ni aro phaimani karon norok jotono sio. Jompuijala Takarjala o thangnai prai election ni swkangni simino chini aro ain shrinkhola belai hamya ebong law and order belai kheno hamya ni digi thangwi tongmano twiwi chwng kwbangma jorao chini aro SP, DSP, even SDPO, omono twi chwng onek bar kok salaikha. Even onek bar omono twi solution ni bagwi keu keu naima FIR khaijakha, complain khaijakha, but till now tini sa jora kunu action kwrwi. Main kok kha bwswk, kunu action kwrwi. Hwnkhe chwng uansukha tini chini borok gwnang MDC, borok gwnang Suraj bai chwng uansukha tini chwng naidi phaidi chwng DGP malai nai. Because Jompuijala Takarjala o jebabe series of blast choliwo, Jompuijala Takarjala je weapons use khai tongo, borokni selai kogwi tongo, guli nangjakha, even eye witness tongwi tongmani yagulo porjonto se kunu action nahorjakya hwnkhe chwng tini mono sakha, mo hai culprit rokno tamo khainai? DGP no chwng mono swngkha, mo jodi action najakya hwnkhe in future bo teibo ain shrinkhola kini narwkna nanglak. Aphuru sabo responsibility tongnai ba? Aphuru borok hwnna bwlai chwngno norok jonoprotinidhi tongo. Kintu o borok kisu kisu borok tongmani mungwi chwng onek bar bar complain khaijak, PS o tongo, SP ni nojoro tongo. Ta omrono jekhe phano age borokno action ma rwgranai, omo se tini chwng samnai phai se. Hwnkhe omoni bagwi taising to chini borok mane MDC saini khna rikha. The series of blast. Mo to tini dini uansukha hwnkhe chwng age jokhon terrorist rok, jokhon ugroponthi rok tongo, aphuru se omo hai series blast rok wng ble, aphuru se 9 mm guli twi kok ble bui. Tini khe o jug phai sobai khe am jonota jara tini sana thangkha hwnkhe party ni je cadre hwnjaknai rok selai twi bomb blast khai tong mani no. Omo kisu na kisu bai political, high political power ni ekta chokranto tongwi mano hai se. Hai ekta to khaimani kok ya. Jodi o jaga chwng sai sai mano, the system jodi collapse wng thangkha hwnkhe, jodi obo system ain shrinkhola jodi collapse wng thangkha hwnkhe, public jonota rok boro thangnai. Public jonota rok boro thangnai ba nwng. Je jaga o tini guli khoi kunu just mane kunu kok kwrwi. Tini bwrwi pregnant poito tini lathi usta rijagwi bujagwi poito kokjagwi poito se tini kunu justice kwrwi. Hwnkhe omo to sompurno chwng sai mano je obo high level ni hoite no obo instructed rijak tongo. Even manoniyo mukhyamantri ang bono ma sana muchungo je bo to bar bar sai tongo, eta kauke sara hobe na, kauke eta rehai dewa hobe na, jara erokom jara korchen. Kintu omo hai borokno jodi tini prosoi ri tong khe, omoni ain shrinkhola chwng boro tamo uansuknai ba. That means chwng sai mano je system is collapse hai se. Sompurno ain shrinkhola collapse tini hai se. Hwnkhe ang bwkhe tini omo hai wngwi tongo. Aboni DGP bai chwng tini kok salaimani yagulo chwng bono mono sakha omo hai borok jodi norok jodi kunu action naya hwnkhe, ghotona wngwi mano, incident wngwi mano, but action no abo prosason ni daitto hai se. Abo ain shrinkhola ni daitto, law and order abo borokni daitto, responsibility. Tei naiya, chwng o tini salaikha, let's see in future jodi tamo wng, chwng nai tongo, jodi omo hai khe wng tong khe area borok chwng tong manglak, even chwng nango borokni action nango. Hambai. Belai no hambai ma rwo chini joto media songno. Norok jotono sio, chini Jompuijala, Takarjala, o constituency o belai khe violence wngwi tongmani nugwi. Abo kwbangma torok twi theke chwng phaikha hwnkhe Tipra Motha bai BJP. Omo khubui lachima singcha kok. Omo tabukni simi ya. Thangnai ADC chongbarini se swkang kwbangma area o bomb phatikha, tei chini Tipra Mothani youth siklarokni thani UITF ni bisingtwi guli kokjakha. Abono uansukya tini chwng chini Honorable MLA Sir Biswajit Koloi bai chwng kok chaplai ma salaikha. Chwng chini area o bahai khe peace and prosperity tubunani bagwi tamo khaimani. Kwbangma complaints rwkha, kwbangma FIR rwkha, aboni kunu resolve wngya hai se. Aboni bagwi je police administration ni jotoni okra kuk Director General of Police ni thani o chwng tini kaisa memorandum submit khaikha je Jompuijala Takarjala area o je omo hai kaisa osringkhol je khai tongnai borok rok, BJP phano wngthung, Mothani phano wngthung, kebo ni jaga bomb phatio, silai kokjago, bwtharlaio, omo borokni niyom ba. Politics jotono khaio. Politics khaio mani no silai bai bomb bai khaio, amo hai chwng kokhono khnaya ko hai se. And borokni thani bo omo hai ekjon emon je report tongo je sai mano borok. Amo hai sai mani panda wngwi tongo abo chwng sai manya. Haiphano bono tini kwrak jobab ni bisingtwi bono chwng sanani phaikha as a jagani wngwi jonoprotinidhi, as a elected representative wngwi chwng chini constituency o santi sringkhol nangnani bagwi chwng tini oro jotoni police ni headquarter o phaiwi jotoni se okra kuk Director General of Police ni bisingtwi chwng kaisa memorandum rwmani, bobo chwngno assure khaio je, je wngwi thangmani wngkha, tabukni simi tei amhai tangmani wngthung, and tumungno amhai wngwi tongkhe arrest khainani bo kok sakha. And chwng bono bo kok saikha, tumungno arrest wngya hwnkhe chwng teisa bar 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 police administration no chwng disturb ma khainai hai se. Karon chwng nukha, Chini Jompuijala, Takarjala, Khumulwng hai jagao kwbangma FIR rwkha. Guli nangjakha, guli kokjakha, GB o refer khai rwjakha, phiyaba kunu arrest kwrwi. Phiyaba thanai koyek din se swkang BJP party office swbaijakha Jompuijala o, BJP misil khai phuru. Sabo ba thangwi swbai rwkha kunu saimanya. Kintu je bektigoto borok romwi tlangkha, je borok ah jaga kunu involvement se kwrwi, abo Mothani hwnwi direct romani kwlai, but BJP ni tamni bai romjakya. BJP ni je aroni batainai Nirmal Debbarma, thangnai 10 tarikho Tipra Mothani uporo emon je guli kok rwkha, bwrwi bwsarokno yang Goinamarani phainani gari khungsa pura bokhogwi, gari bokhogwi da bai tankha, borok bukha yasi swbaikha, even khoroksa bwrwi o gwnang 3 mas ni bwrwino poito borok bubui tabuk a bwrwi chikitsa khaijak naima tongkho, abo chwngno help khai tongo hai se. Omo hai borok rok, borok tini omo hai leadership ni bising twino tini Jompuijala, Takarjala o kwbangma koyekjona borok rok, jemon Nirmal, Akshay, Sukurai tei kwbangma tongo hai se. Borok hai borok ni netritwe no tini Jompuijala, Takarjala o peace wngwi manya wngwi tongo hai se. Karon borokno order rwnai sabo, abo chwng srai srai sai mano hai se. Borok bongni eto je quality kwrwi je borok ma khainani, kintu bongno sakani hoite order rwnai tongo hai se. Abo tini police rok bo twrwk twrwk siniwi tongo, and om hai culprit rokno bwskango ebon je kunu sujug rwjak glak hinwi borok tini kok sao hai se. And tumungno norok nukha aboni pore tamo election paikha, election paimani pore tak bwskango teisa VC election wngnai. ADC election se kwbangma bom khitar rwkha, phati rwkha, tangwi borokno sikiri sokor khainani bagwi. Tak teisa bwskango VC election tongo, aboni bagwi thangnai 9 tarik May o chini borom gwnang takhuk Bokul, chini da Soronjoy, chini Gurudel Para, omo khe Ratanpur hai jagao teisa bom phati serial blast ni bisingtwi. So o bombs biyangni phai? Chini takhuk Bokul ni nogo to char round silai guli kokjakha, biyangni phai o silai? Bongno rwjagwi tongo, supply khaijak tongo, sabo supply khai, abo Tiprasa jotono sio hai se. Aboni bagwi bwskango ma hwn tongkhe, as a elected representatives, I am saying chwng chini be power tongmani omo haino chwng apply khaiwi omo hai borokno chwng arrest khai ma khainai, and omo hai quality kwrwi leaders rokno chini area o chwng kunu dino phano dorkar nangya hinwi chwng lukuni thani obono kok kwcharna muchungo.